Nice, cathair Mheánmhuir, Podchraoladh, the Torlach and me. Smoinnig an Nice, agus smoinnig an túr an Trácht, agus na Midhe ósta móra, agus an promenade des Iodáil. Sin an príomhráid in aici na mara. Siúláid na Sasanach a bhí ann in san Mheánmhuir, Iodáil. Mar bíod na Sasanach na céad Torlach a tháinig an seo ar dús ar a léonta sire sa híomhre san 8 Bhí tíreach an Côte d'Azur go bra, solas álinn nDeisceart na Fraince, le gaidh ón Mheánmhuir. Ní ba dhéanaí, tháinig na Gearmánaigh, na Hastaraigh agus na Rúiseach mar chóitóirí. Agus muidig speistóireacht ar an promenade, maidin amháin, agus báisteach bog ag titim. In sian na chéad am mar a tháinig a seanmhaithir an seo, chun bheith gobar mar saisonnière sa bhliain 1809. Agus taispáinn si an teach ósta ina míoch an bheanóg ag obair. Tá sin I heasamh go fóil. Ach dra mór a bheith de chalín óg ó chathair berne san Elvéis, taistil chun bheith obair go dtí nDeisceart na Fraince. Agus bhíoh siad an os aici, agus í na seanbhean, scéalta a insin faoin am sin I Nice. Mar a bheas sí féin, bhíoh na Sasanach an deabhéasach, bhíoh na Gearmánaigh agus na Hastaraigh I gceart agus a gáil, ach bhíoh na Rúiseach álta ar fad. Ceantar torasóireachta is an Côte d'Azur. Torasóireacht an sco atá I gceist. Feiceadh tú Antibes agus Cannes ina bhíonn feis na Scanán gach bliain, agus Monte Carlo chud de Fhrancach Monaco ina bhíonn cearbhachas ar a siúl. Agus a gcónaí ar an mhuir agus ins na Calafort, bád agus luamh na 97. Ba bhread an a heíonn tóirí teachtain seo céad bliain ó hin, ó tharla go raibh an solas chug Iodáil agus tír agus bhuiil có hálann sin, ó Chagall go Picasso. Is ála go bhfuil solas faoi le, agus dahan na faoi le in san taobh seo tíre. Agus is ála go bhfuil cultúr Fhrancach eile I réim an seo, cultúr an nDeisceart, éagsúil le cultúr Fhraince agus an tuairisceart. Cultúr Mheánmhuir is cultúr an nDeisceart, an Midhe mar a tugtar agus na higan muintear an tuairisceart I gcónaí Mheánmhuir an nDeisceart. Níor miste rá go bhfuil an chócht agus an saibhre site sa tuairisceart, tus go bhfuil páras sa tuairisceart, agus go bhfuil an stát, an cultúr agus na héadíteanna lár na hebáras le fada an lá. Is féidir a smaoinemh ar údar áirithe de chuid na Fraince a bhí a géirí idir gháil dhéanamh idir an tuairisceart agus an nDeisceart. Duine bháin ná Bóil Valéry. Bas 7 Valéry ó Rúchas, áitetá siar ón Côte d'Azur, a chaise a hill ag obair a baras. An idiocht a scríomh sé, bhíoh si ag Trácht go minic ar an nDeisceart, agus an meón aithne clasicach, a bhíonn ag duine nuair a chonaíonn sé in aici na mara faoin ghrian. Sampla maithnán dá fada aige le cimetière marin. In thugann sé corsias ar rédig in aici na mara ag set. Féin duine tuiscint an saol faoin ghrian, agus ní bhíon éon dalamalóg ar riamh faoi bás agus bethe. Tá an dáin álinn, agus ní mór don duine áthas a bhaintas, ach ní inan sé darmad bhfuil an bás ann ag an deirí.
Fear din sail seo ná Albert Camus. Ba algéireach Fhrancach féin, und bheile din Mheánmhuir mar sin. A chaise chudhá dá héal ag obair a báras freisin, agus beléir dó i gcónaí, go raibh sé féin éagsúil leis na scríomhnáirí agus na daoine eile bhíoh sé ag pléadó san ardchachar. Rinne sé íireacht a rís agus a rís eile an differid an a cultúr a hiiscint i gceart, agus meon an nDeisceart víniú de lucht an tuaisceart. Valéry agus Camus, sin spirid Mheánmhuir na Fraince agad. Agus simór an rud é, ná Fhrancach ar fad a bhí antú. Si sin go raibh element íosachta in ngach duine acu. Ba do bhanna Iodáilach Valéry. In imircig sa Frainc a bheith a bhaintir. Bhí Iodáilis ag féin chomá leis an Fraincis, agus ag fás a níos is set. Agus maidir le Camus, bhain sé le pobl Fhrancach na Halgéire, in imircig agus chuiníthe a loníoch in san tír sin ó neohíisteach i le. Ní hamháin Fhrancach ón Fraince bhí a meas go muintere, ach duine ón Spáin freisin. Tá mo chul cathair Cyril agus a bhein ina gcónaí in Nice inis, chud áirithe den bliain. Fear é seo a bhí ag obair a feadh na blianta sa bhriséal, ach tá sé ar finsin inis. Tá árasán acu ar imil na cathrach gar go leor don Eorpacha. Is léir dom gur waithiló nDeisceart na Fraince agus an saoil an seo. Anis ag caintúin ar siúil ar an promenad. Fá go míad na tithe ósta móra agus margan na mláhanna agus ar aigling go dtí an tanbhaile, atá site ar chorach ard. Agus tú hósan sin féchan tú sios ón Gaisleán ar an Mheánmhuir. Ach taobh hiar den Gaisleán, féin tú an tanbhaile, cachar gríomháin na sean tithe agus sráide na cúnga ar thaobh an chnic. Léon tú cóirthaí i sean chanúint níos, ag Trácht ar ile canúna bhí mór le rá, agus nuair a léon tú is dechar a rá ar muid sin is gorid an Fraincis ná don Iodáilis. Téann tú suas ar thaobh Lycée Catherine Ségurán, agus feiceann tú an áit ar Mheánmhuir níos mar a rinne Catherine Ségurán, nó Catarina Ségurana, gasce ar son na cathrach. Bhíonn 1543 a bhí ann. Bhí Nice nó Nizza, mar a thugann lucht na Iodáilise agus na Germáise uirthi, ina chathair stát thair ag an am. Agus is deachar é a chreidúint, ach rinne rí na Fraince únsaí uirthi, agus mar chóglachaí aige an Saorán. Bhí na Torcaí chun an chathair a gháil, ach cha Catherine Ségurán ar eisiad. Is in Nice ar ógó Garibaldi sa bhliain 1807, nóir a bhaineann chathair le riacht Savoie-Piémont. Bhí saoil corrachach go leor ag an bhfear óg. Bhí sé páirteach a réamhlóid a gcuine an rí a hep, agus bhí ar tethe go America a heas, áit a raibh sé féin páirteach i réamh láite agus cogaí cathair éagsúla. Nóir a tháinig sé ar ais, rid sé in éireacht le rí Piémont agus a phríomhhearra Cahúr, chun riocht Iodáilach éantacha a chur bon. Leidig lós an éireacht sin, agus minic go mbíodh ainas idir an rí agus Garibaldi. Idir an dálinn, bhí ar an riocht níos a thabhairt ar ais don Frainc sa bliain 1860. Tuiscin Frainc a bheith cabhrú a gcuine na hostaire. Nor hála an coga idir an Frainc agus an Phróis sa bliain 1860. Frid Garibaldi agus a arm phríomhádach ar son na Fraince, agus bhí sé mar bháil an Assemblée Nationale i báras ar Fred Tamil. Mar sin, bhí Garibaldi páirte idir an Iodáil agus an Frainc, mar bhí a chachar dúchas féin, Nice.
Cégus muointear faoi mar leach Iodáilach agus go muineann sé leis an risorgimento agus aithíonn túna Iodáile, bhí díolseacht áirithe aige an bhrainc freisin. Agus an túráid seag dul aig, is lú seoráilta a bhíonn tú go muineann an áid seo leis an bhrainc agus ní leis an Iodáil. An áid tá 20 mília agus teorann na Iodáile an gáirlit an seo. Thug na Iodálaigh terra irredenta, a régiún ar chórdóibh bheithe stáit na Iodáile. Fuair siad an tiráil heas mar sin, agus bhí dúil acu in san cuid an elvéis ina bhfuilimse i Mheánmhuir na Gríosán. Cinnte nach mbeadh siad sásta go deo leis an tír mar atá sé acu. Tá na gréagaigh mar an ggéana. Feictar áfach go bhfuil cuidhá áitina san Eorp ar cháiríad a chur le tír eile. Na cheapfá ag spaisteoireacht ar an Promenade des Anglais. Ach téir sós go dtí an tan-chahar, agus feici tú féinúlacht nach bhfuil Fhrancach ar chorbe. Sin an túráid. Níor bhiste ará gur falm seist atá gachar ban níos. Mar féchann tú agus ní écann tú ach Fhrancach scríofa i ngach ach chias faoin dromchla tá féinúlacht eile ann, féinúlacht régiúnach atá idir an bhrainc agus an Iodáil. Bhí sé vigéisteach de níos cathair ar an Mheánmhuir, Podchraoladh na Torlach mac an mí. Thar sin go dtí an tachtain se chóin, slán.